Mae Angharad yn ffermwraig brysur. Ar fferm o gannoedd o wartheg, mae yna ddigon I wneud. So ni ma'r fferm Moat Grange yng Nghalon Sir Benfro, ffarm odro deuluol yw Moat Grange. Mae ni'n godro gwartheg a gwerthu llath a gelato hefyd yn syth o'r fferm. Mae yna tua 300 o wertheg mae I gyd, a ar hyn o bryd maen nhw'n barod I fi mewn I godro'r prynhawn. A mae godro'n cymryd tua just o dan 2 awr yn y bore, just o dan 2 awr yn y nos. Ac ar ôl godro, mae'n bryd tro'r llaeth yn hufen ia. Proses fydd hi'n dangos mewn gwers arbennig dydd Mercher nesaf. Felly, I gael llath, I droi mewn I gelato neu hufen ia, ni'n mynd ar llath o'r fferm, cymysgu fe gyda hufen, sawl siwgr gwahanol hefyd, a wedyn y diwrnod ar ôl ni, mae'n barod I greu hufen ia. Ac mae'n bwysig yn ôl Angharad gwybod o le mae bwyd fel hyn yn dod. Fi'n meddwl bod e'n hynod bwysig I wybod le yn union mae'ch bwyd yn dod. Mae'n rhywbeth braf nhw'n gwybod bod y llach I dod o'r fferm lawr yr hewl neu'r cig neu'r hufen ia. O'r cae i'r côn felly, a'r cynnyrch ar y diwedd yn flasus iawn. Preseli crunch yw'r un.